Andorang sotapuka parminggota, martangi yang nakohom di bagasan rohatabe. Amin. Maret de mahitas yang buku ede 550 pitu. 550 ya. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tonni parbadia, na tumompalangit dohot tanaon. Amin. Tung ise ma dongaku di akabanua gijang, jaladukon niho dang adong di halomohon rohakku di tanaon. Nang pemerusi buku dohot rohakku, sai debata do partano batuan ni rohakku, jala parjambaraku saleleng-lelengna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, nabadia doho pardosa dodi anggohami. Alai diondingi hodo akan namar haposan, jalan nama porus tuho. Alani rohami tuho mangasahon asini roham. Sai unang tulak hami sian jolom. Akup ni lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto kami mangulahon lomoni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, parjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatatta. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Paduahon. Dang jadi gananmu jaladang jadi sumanonmu. Manang ahana di banua gijang. Dohotna di banua tongaon.
ro dina bagasan aek na ditouru ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soturi dalana, ay hona uhumna dosogot akan na marsineyang di guarna. Patik pawapathon, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu na sesi ulaonmu, alay anggo ari papitohoni, ari paradiani Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pena mengebati hutan, ay dina onom ari do tompa debata langit dohot tanoon, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papitohoni, dibayani do umbayan na di pasu-pasu di bata Jahoba hari para dia nai jala di parbadiai. Atong rap magidogogo mahita mangulahon na hombar tu patiki. Hali Tuhan debata, say pargugoi mamami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tato potima dosa tanah godang itu adopani debata, tapa unduk bemarohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogona sohatu dosan, sito panasa na adong paruhum na tigor namang uhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahu ulahami marhite sian panglosian di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narawai, nang sian pakatau nami nasoture, ro di pangloy nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutu dohona uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi dohami noaing alani asima roham dihami ali debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matondi parbadia tu rohanami be, asa tarbain hami mengeloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami to hanguluan nasora sudah,
Na pinarbagam-bagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsahio au marhite sian akadosam. Jalanunga di lojaiho au marhite sian akahajasatonmu. Au tutu au sandiri manalesei angka pangalosim di alani hadirioku. Jaladangbe hupaingot-ingot akadosam. Hasangapon ma debata na digitjang. Amin. Tangihon hamuma hatani debata turupuk epistel di Minggu 10 dung Trinitatis. Tar surat di Lukas 10 ayat sada sahatro di ayat 8. Dungi di hatawan matu nasida upama sada. Pabawa ikon toktong nasida martangia nasutu palemba. Adong madina sahuta panguhum sada. Dang hari-hari debata jaladang dipardulihon jolma. Alai adong madihutai parompuan nama balu, na romanoput ibana mandok, pitori au maralohon aloki. Jadi lelendang ringkot rohana, alai nina mamusai di bagasan rohana. Tutududo, dang habiari debata jaladang parduli au di jolma. Alai hupitori nama baluon, alai dinengnengi au, atik beharo ibana maun muse mariangi au. Dungi didok Tuhan ima, tangihon hamu mapandok ni panguhum nagiduki. Ia tungso pitorat nama akka pinilitna, akka namanjo ibana arian dohot borngin, tung pangerngernol nama dinasida. Hudok madihamu, mangira mapitoran nasida. Alai tagamon jupang anani jolmai mahaporsiau di tanahon di haroronai. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jalana upayopsa. Amin. Amin.
taha tidakon maha porseon tai, songon na hina tidakon idongat tah saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, itu Allah pargoguna satu dosa, na tumompa langit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana timudoh si Maria, na gabe-gabean sienton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di penghukuman silatus, na mate terpajal do ibana di hauper sila, na tua tua banot turu duntam, nambul mangulu di ari pataluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogona satu dosa, disima ibana mai mamulok sekutan, menghukumi halak na mangulu dohot namate, au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesa ani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolus sokut daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tabege makur wik setia budi dilanjutkan dengan kor ama.
Tabegema tikting. Salam, sia Oktober, borhat dokor pardihutani parhalado HKBP Sudirman Jakarta, mandapoton HKBP Setu Resort Sola Gracia, Cibitung, Distrik 10 sia Bekasi. Lau patubegehon edde puji-pujian, bahin sangap goarni Tuhan, dohot mangalehon pangurupion, tu Huria HKBP Setu. Na mangihut di hari Minggu tanggal 26 Oktober, Seksi Lansia HKBP Sudirman Jakarta, Borhatdo tu HKBP Maranatha Cilegon. Di parmingguan pukul 10 WIB lahu patubegehon edde puji-pujian bahen sangap goarni Tuhani. Namangihut partangyan wek di bagasan mingguon pamasahon huriat tado partangyan wek ima di Wekaretengsin di hari Kamis tanggal 27 Oktober masuk pukul 10 sia di ruang Salomo. Nama Jabui Ima Sudiruas niwek Karetengsin. Nama ngihut wek Karetengsin Barat di hari Jumat tanggal 24 Oktober masuk pukul 10 sia di ruang Salomo. Nama Jabui Ima keluarga Inang Situa Simatupang Boru Sibarani dohot keluarga Inang Nyonya Sida Butar Boru Pangaribuan di Pangido asa sude ruas na adong diweki asaro mandohoti partangyangani. Namangihut rapat padita hatopan HKBP. HKBP naung patupahon rapot padita hatopan ima di hari Senin tanggal 27 Oktober, sahat rodi hari Kamis tanggal 30 Oktober di Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara, Borhat Dosian Huriata, Ima Amang Padita, Sobuk Simanjuntak, Inang Padita, Nurista Boru Simanjuntak, Dohot Amang Padita Hercules Bronson Panjaitan, Tatangnya Koma asa rapot padita hatopan HKBP di bagasan Las Niroha. Namangihut pilihan bulanan dohot pilihan tahunan pinangido tu sudir ruas ni HKBP Sudirman Jakarta asa taingot bema kewajibatta lau malunasi pilihan bulanan manang pilihan tahun ima di tahun 2025 ima nanaeng menopang operasional ni Huriata. Namangihut program kerja dohot anggaran Huria tahun 2020 onom. Di Pangido tu sude dewan-dewan dohot seksi-seksi asama bahen prakonsep program kerja dohot anggaran tahun 2020 onom. Jala laporan asa di pasahat tu sekretaris ni Huria. Lambat tanggal 2 November 2025. Di tanggal 10 sia ima harion 10 sia Oktober dung sidung parmingguan manugut pukul 10 sada di ruang Lewi di Patupado pertemuan panit padita ketua dewan-dewan dohot ketua seksi-seksi ima makatai penyusunan program dohot anggaran tahun 2020 onom. Namangihut panitia Natal 2025 dohot tahun baru sada Januari 2020 onom. Susunan panitia Natal dohot tahun baru 2020 onom HKBP Sudirman Jakarta adong do di lembaran terakhir
Tiktikta Boedo Tajaha susunan panitia. Na mangihut boa-boa dihita tusudekor na adong di Huriata unang be marlatikor di ruang Salomo di hari Minggu manogot ala dipakai par mingguan sikola minggu dipangido tusudekor asa mamake ruang serbaguna lantai sada dohot lantai 2. Namangihut kegiatan dewan-dewan seksi-seksi Boedo Tajaha na adong di Tiktikta. Senek dohot bunga altar parhalado dohot sude ruas ni Huriata mandok mauleati tu keluarga inang nyonya situa deha lumban raja borusiagian manang opong tarulitua na naong patupahon senek dohot bunga altar di parmingguan sadarion ima di tanggal 10 Oktober. Tik-tik tambahan nunga marujung ngolu amang Simon Parulian Huta Galung umur 50 tahun 2 bulan nahina baluhon inang Romauli boru panggabead na maringanan di Perum Trias Estate Blok 10 nomor 27 Cibitung Sian Wek Jakarta Timur. Jala di Patupa sadarion parmingguan di rumah duka namanguluhon amang Pardita Bilman Simanukalit dohot amang Situa Sardion Silaban. Ruas Namar Sahid ya ruas di Huriata di Bagasan Parsahitan na dirawat di Jabu Boy Mata Jaha di Warta Tatangyakon ma asa tumibu nasida humipas. Songonima odolon nitikting na porlu si jahaon nami sadarion selengkap na Boedo Tajaha be di Wartata naong tajalo mauliatema tuhat tama nama masu-masu. Horas. Kor Apostel.
Sosialisasi Panitia HUT ke-64 HKBP Sudirman, Jakarta. Lasmi rohasian surga ido gogoni parton dioku huidado Tuhan marhuaso so galumbangi menak donang lampu huidado Tuhan marhuaso haba-habaso menak donang lampu haleluya oh di bagasan rohakon asa firman nangton diki paro Sampai jumpa. Sampai jumpa. Horas, selamat pagi Amang Inang, apa kabar? Oke, yang kami kasihi Amang Pendeta, yang kami kasihi juga para pelayan Gereja HKBP Sudirman Jakarta. Izinkan kami dari seksi acara akan melakukan sosialisasi tentang kegiatan HUT Gereja HKBP Sudirman Jakarta ke-64. Jadi Amang Inang, kami mengundang Amang Inang untuk hadir merayakan HUT Gereja Sudirman HKBP Sudirman Jakarta ke-64 di tanggal 11 November bertepatan dengan hari ulang tahun gereja kita pukul 6 sore di gereja HKBP. Nanti pada tanggal 11 Amang Inang tidak hanya ada kur dari jemaat yang akan mengisi acara, akan dimeriahkan juga dengan Lea Simanjuntak. Dan juga nanti ada adik-adik dari Panti Asuhan Elim HKBP Pematang Siantar yang ikut merayakan sukacita atas bertambahnya umur gereja HKBP Sudirman Jakarta. Dan nanti tanggal 16 November dilanjutkan juga akan kita laksanakan perayaan HUT Gereja HKBP Sudirman yang akan dimulai kebaktian pukul 8.30. Jadi Amang Inang, kami menginformasikan bahwa kebaktian hanya satu kali di tanggal 16 November, itu hanya pukul 8.30, dan nanti kita akan lanjutkan dengan perayaan di gereja juga, perayaan HUT yang akan dimeriahkan oleh Maksima. Kami mengundang Amang Inang untuk hadir, kita merayakan sukacita gereja, bertambah umurnya gereja kita, biarlah gereja kita bisa menjadi berkat bagi sekitar kita. Kemudian HUT gereja tahun ini kita mengangkat tema dari 1 Korintus 3 ayat 11, Tuhan Yesus Kristus batu penjuru gereja, dan subtema HKBP Sudirman Jakarta dibangun di atas fondasi batu penjuru yang benar dan dipersatukan oleh iman dan kasih Kristus. Sebagai salah satu rangkaian HUT, dari panitia HUT juga melakukan pencarian dana melalui voucher gereja gerakan Taman Gerejaku. Jadi Amang Inang, kalau kita tahu bangunan gereja kita ini yang indah ini sedang dalam proses finalisasi, di mana taman kita akan mulai buat untuk di area depan dan area belakang. Kiranya besar sedikitnya yang bisa kita berikan kepada Tuhan melalui pembangunan gereja, bisa kita lakukan kontribusi melalui pembelian voucher gerakan Taman Gerejaku. Adapun nanti pembelian voucher tersebut dapat Amang Inang beli dengan menghubungi beberapa PIC yang ada di Warta Jemaat, itu Sintuawik, atau bisa juga langsung menghubungi PIC Panitia HUT, yaitu Nyonya Sintua Silaban Boru Manik. Kemudian nanti ketika Amang Inang sudah beli,
bukti vouchernya disimpan, dan nanti tanggal 16 November tidak hanya door prize, akan ada hal-hal yang menarik yang bisa membuat kita sukacita bertambah-tambah di tanggal 16 November. Nah, yang terakhir Amang Inang, setelah ibadah pagi akan ada bazar, kiranya Amang Inang bisa mampir, kemudian melihat, lalu bisa membeli sedikit untuk dibawa ke rumah supaya sambil bicara-bicara, ngobrol-ngobrol, dan juga makan bersama keluarga, dan memberitahukan juga bagaimana kalau kita akan ada acara di tanggal 11 dan 16 November. Demikian informasi dari kami, sampai ketemu di tanggal 11 dan 16 November. Tuhan Yesus memberkati. Maret di Mahita, Huhut Pasahat Pelean Sadaa dan Sadabe.
sertana sumurung sian saluhu narohang. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli di parsaurata di mingguta sedarion ima di mingguta dung pasapulualuhon dung Trinitatis di enet sian buku nisi Musa na parzulu biddu 32 mamuka sian ayat 22 sahak rudi ayat 32 huzahama turpukon tapai hutihu ma dungi hehe mai bana borngin nai di pangarahom mazolmana na duai dohot naposona buru-buru na duai dohot anakna na 10 sadai laho manaripari hatari paranjabo jadi ditogihom masa nasida patari poroma soikna jadi ngedul masoi nisi Jakobi di bahen parsirangguton nasidai dunginin naibana ma palua maau ainunga buhas yang ari lainin nasi Jakob ma dakku palua hoda jolo di pasu-pasu au dunginin na bawim madok ibana ise do warmu si Jakob do ninna jadi ninna bawima dang be si Jakob do honon warmu si Israel nama ai dia lohodo de batado zolma jalamonang doho dungi manukka masih Jakob jalaninna wapa bua magwarmu alainin na ibana ma buasa matung suku-suku nommu goarhu dungi di pasu-pasu ibana di si jadi di bahasi Jakob magorni parsirangkutani Peniel ainung ngatakas huida apalabuhi ni debata jalamalua todiki dungi di nasab di nasinal puannai Penieli bicar mamatani hari di ibana HP mekatekat ibana di bahen soitna alani ido ubahen naso di pangan hala Israel urak duldul rasi rasan waing ala di soro pardumuan ni soit ni si Jakobi ima sahak ni turpukta horas maka manginang di tasalukna huria nahinaholongan ni Tuhan tahu donggo padabok ni aka pakar-pakar psikolog aka manginang medok sonon setiap krisis baik krisis pribadi, ekonomi, sosial maupun iman merupakan krisis identitas di mana dia akan berjuang dan akhirnya menemukan identitas yang baru. Di pahebang muse pangatusion ni aka pada psikolokon di do ibana bahwa krisis merupakan saat dan peristiwa di mana manusia bisa berjumpa dengan Allah. Alanido akan menginang kita harus memahami setiap krisis bukanlah kutuk. Alayang go dihalak na porsea, kita harus memahami bahwa krisis adalah berkat. Gajang do pangatusion yon akan manginang. Tidak mungkin orang bisa memahami kalau disebut bahwa krisis itu adalah berkat. Laibu itu dohonon di zolma,
Moloro parukilon, masa hamaolon, masa krisis, berbagai krisis dalam hidup manusia. Dalam setiap apapun. Daktar zalon idol may nadangoli nahat siti dung rodo pergumulani tasukum madirita ise ahita patak akamang inang molonunga godang namasa di sada-sada opu satu keturunan anaknya bagus yakanga songonon pinoparna songonon ibotokku songonon dungi merpungu mana saupui dilului ma tapatupa mazo partangyangan tapatupa mazo hasadaw martangyang ninna ay nga songonod dabawon songononon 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 songononon. Itu sering dulu terjadi. Itu ban masalah bata akan manginang patupa pertangyangan sasapu di sea melubu di jauh meraja-raja raja huta dia patupa pertangyangan sampai sekarang masih ada melakukan itu di patupa dopi hidup main adong som margana beban tahe adong gereja tom margana beban tanggal 3 mah hari pertangyangan nih margana beban di Indonesia harus dilakukan mau satu keluarga pun di rumah 10 tulu kan ima tadado parsi borong-borong amang lu baturuan itu lahir dari pergumulan manang nasuadong pepesta sahuta saha alai di setiap keluarga harus berdoa tanggal 13 itu Oktober itu lahir dari pergumulan dilihat baik na waru hita na sungod dia hita na waru hita inna jangan maju halakisal laka terus harus melakukan doa itu setiap tanggal 13 Oktober bukan harus berpesta tapi di tengah keluarga juga harus dilakukan doa itu lahir dari nabwaro Tuhan haruna masaon bahasa kosongonon bahasa songonon para nakonoku bahasa songonok kami saupu harus mengalami krisis berbagai hidup nama murahiad deban wang gabi merpugo sinna ngagabi hatsitian wang ngadang binoto biria kanak kondena melahirkan pergumulan kepada Tuhan itu makanya kita harus melihat setiap krisis itu amanginang dalam kehidupan itu harus dipahami dari sudut kacamata iman itu adalah berkat bagi hidup manusia dari sudut pandang mata rohani. Alani ido adong pepatah Latin amang madok songonon per aspera et astra ninna per aspera et astra lapatan na songonon melalui kesulitan menuju bintang imartina per aspera et astra dari melalui kesulitan itu menuju bintang astra itu bintang jadi betul-betul dia lahirkan dari kepahitan itu menuju satu bintang hidup atau kita sebutlah itu terjemahan bebas menuju hidup yang baik menuju hidup yang penuh dengan berkat bersama-sama dengan Tuhan. Amanginang dangapala namaul jamita sadarion pahamatta ala mabaritahon dang dawudu pion sia zaman ni panopaun ni siadam satu berita ni si Abraham naginoran na opuni na Porsea Abraham, Ishak dan Jakob itu disebut menjadi sesuatu tokoh profil dalam hal Alkitabiah nagabesuri teladan di Haporseaon pergumulan hidup nang maradupon di bata ido bembolo martangiang bangsa Israel na julo say songonido di dok ali di bata na si Abraham si Ishak dohot si Jakob patuduhon parsirangkuton na marsitutu dohot nabui idaon sian sudiri wayat kehidupanna na patuduhon gumul juang tapi penuh dengan berkat dan pengenalan yang benar dengan Tuhan.
Parsirangguton ni si Jacob akka manginang diturpok sa darion. Mulo akka halak nasing uludoy don disalahom mengerti hot turpukon. Ay si dorongan ni si Jacob na marsirangguti. Anggo hami parhuta-huta natubus yan kampungan dope pasti do sering didehot dipraktek konon na Zulu di SD. Marsiranggut si Jacob di topini ya jabub. Mahal duit, mahir duit. Itu, adong kope natubu sakitan, ya pasti hafal ini. Di kota orang masa bede na songoni, itu kan. Dak pola masa bede na songoni, ay say gudang go edde mengajar hot tudak danak, natakas bui asa diingot Bibilon. Adong ko edde tok songoni di hatabatak marsiranggut si Jacob di topini ay Zabub ninna. Saruba de dohot berita ni si Petrus. Taringot tu na martahuak manuk. Alayang gui huida sahat do pitu Jakarta onede. Martatahuak manuki di manogot ni minggu itu ini mangaibain ini yang dibuku di sekolah minggu. Dan selalu dijamatkan juga di sekolah minggu kita. Sekolah minggu tanu yang jaguhin amang mulai di Sudesek sekolah minggu karena sudah punya tim musik. Ya, ala sahat tahu sonu, masa YouTube iputar. Hudok harus seksi musik itu bukan hanya melayani di sini, tapi semua pelayanan di gereja ini. Jadi ngadong yang tim musik isi. Akhirnya neng telu halah hukuida, otik. Ya, lejagu belum bermusik isi sekolah minggu luar biasa. Ya, alai nomor sadai ya dai naking salah dia harus dinyanyikan amennya. Mulus ayat nyanyikan amennya, mulut tolu ayat terakhir nyanyikan amennya. Amen. Itu dari model Wesleyan ya. Unang gabi hamu mabesalah hamit tong naik kwede unang kiksi pamu kan. Kodo do amen terakhir reda eden borsa den kanai. Ya. Naneng dohono takka manginang dia mana naik taida sia turpu jamita sadarion di parsarengguton di si Jakopon akamang inang di tonga-tongata. Amu kadongan sahapor siaon buido sipata merbedai hita. Buido sipata merbedai yak kana marhamaranggi ih. Ayang go berita ni si Jakko dohot hahanai sasi tonga lidua do. Yatu siamu do lidua tahe. Ado. Liduat. Amang sinaga aro amang isamo sir lidua kember kan? Ido saruba do tu pahami. Liduat kember. Jadi anggo di bibelot di dok, ay dibutuhan inana do, nga masih tujang kalahon. Nga masih aloan, nga berbeda. Bayangkanlah seorang dalam masih janin dan masih dalam kandungan, nga masih tujang kalahin na. Belam maduk tubuh tu tanona te. Haru dibutuhan ida inang, nga masih digiyak kalahi. Zahamuman no berita na te, datuk pula zahaut sudi sirita na. Alaylaw songonido. Sasitong nga molo man sabi parsuelo di ba na do tahanay si Esau ay songonido ulo do los nato mabain susak ka namar hamaranggion jut bapana mga pini sede omak nga mga pini sede jadi masa may halak batak buluruk kasi anak ngay anak ngise anak nyamang nga itu Habe buru na ipe moluruk kasi atong ko gabi buru ni amanga. Latso hiaido buru ni nana. Kan itu. Aido molurung hasea so ido. Ai mada anaknya mana ida bah inna. Habe inung ngadu menubu horoi bena tu tanon. Gitu. Ai masyapinan do. Dia pini amonga on si Esau dia pini inana si Jakob. Ujungnya songonima ama na menggulu sahala si Hahanon. Dan itulah dosa yang paling besar bagi dia awalnya. Dungilau may bena tu hutan itu langga si Jakob. Iya. Tulang ngaipi dia oto-oto itu. Tapi yang gue yalak batak dembu itu tulang oto-oto wana deh. Iya. Itu bena dok padohani. Nuai kamu sedang menggeluti hata batak kan? Alani do mulai geluti hamu hata batak gudang mamar hata batak. Ido.
Ai bahasaon nagabe membudaya napi na somal-somal doi. Mului hasomalhon gabe peam doi. Mulo peam berarti sudah menyatu. Benedok padohaniat tong. Ubu doza bulan piniu bain samara. Pasu-pasu ni tulang pitu cudut suada. Ima mulo orang ibu tuhan berguruan nok kamu tuau berada di lantai 2. Alai tulang naibe sila bani oto ido. Tak pula sudah tak cerita ho boha. Dung mamora tulang naibe lani auru mamora ho inai bana. Alani lembe bagi aku. Sudah nasa na tubuh na merbulang-bulang do nabirong ibe ya winna. Ibe ringi bana otikgo. Otikgo tong beta he inna. Ngaburjui bene sih. Ilemma inna ron tulang no. Hape Roma dong. Dang minoto sa dia yaitu si Jacob mabayar ilmu rekayasa genetika. Ibu tiba na mahau di bulang-bulang iba na buti di bayan main na tuaiki tiap mersubur akka biru-biruon ido. Gabi tubuh masudi akka na merbulang-bulang gabi artana mana gunudang. Jadi memang tak pola tadok akal alai parbinoto satu Tuhan itu isa narohaku do. Jadi ngadong tong ibibelon ilmu rekayasa genetika kamanginang. Ibu ado teori ini binua hewan binain dison dinum horboi manang lubu manang habing dungi maranak mau nanon hasil gabe songoni merbulang-bulang. Jadi rekayasa genetika mai tado. Iya. Masa doi mamora mai bana. Maduma mai bana. Pino parna macai torob. Nuai ngak kamanginang. Ternyata ketika manusia meraih segala-galanya dalam hidup, dang bui sonang ngulu. Ternyata bukan membuat dia semakin nyaman dan tenang. Nuaing martahi may bana mulak. Tuhutan idamang. Hape di sido hahana si Esau nanyak kalanay. Dia takut. Bunuon na mau, pamation na mau. Alanido dibagi dua ibana marobongan ibanai. Nadisi ripe, nadisi buru, nadisi halude, nadisi harta-harta kekayaannya anak-anaknya. Dungi masa mana itu rupukon. Dung di pataripar diberi bani aiki. Tinggal ma dia aik jabupi sahala ni si Jacob. Alai nenek tagaris bawahnya kamanginang. Ternyata hidup manusia dengan apa yang dia miliki, yang dia raih, belum tentu membuat hidup manusia itu tenang, nyaman, dan tenteram dalam hidupnya. Justru Jacob itu gelisah sekali dengan sekalipun dia telah bergelimang dalam hidupnya. Dan dia berusaha bagaimana dia kembali. Ngayatu ribanahian, songonoma bainokku, leanokku mau tudahahang. Di sini ibana betul-betul bergumul. Marsi ranggut ibana di topi ni Jabopi. Yang pasti Alkitab dan ceritakan itu bukan hal yang biasa. Tapi itu adalah Tuhan yang hadir dalam malaikat-malaikatnya. Itu na marsi ranggut do si Jakopi. Sampai buhas yang hari berjuang ibana marsi ranggut. Naso jari hupalua ho saliling dang di pasu-pasu ho au ninna ibana uriana hinaholongan itu hatta julu disukut debatado si Jakopi asa di pasu-pasu julu disukut do ai si do guarmo si Jakob ninna Jakob na parlapatan terjemahan na umumima tadok pangakali pangototoi terbuka mang tutuhani isedoho terbuka mang tutuhani isedoho isedoau isedohita molo para kalakal doho song si Jakob dokom matu Tuhani para kalakali doau Tuhan. Molo nasomal dohita mergabus dokma, nasomal mergabusi daw Tuhan.
Dan itu yang Tuhan lihat. Kejujuran dia terhadap siapa dia di hadapan Allah. Lalu Allah memberkati dia. Alanima secara pointer akan menginang hucubah huparadi mengipuli beberapa nama cai produksi turbukon. Perjulu dapadao ma nama siak kalakalan. Nama ngakali membuat hidup tidak nyaman dan tenang. Heado tiki di bala mau di taresot ledang isoni nata lalau inat terperledo. Tiki laut Bagara kami ya dari kilometer 26 jalan lintas Sumatera Bagam Batu. Jadi laut Bagara kami adong ma dapat nami dompet di dalani. Ya, dompet. Sepanjang dalan dan arong binulus colma. Ay laut perkebunan dohami, ay kudu perkebunan sawit sudi. Dan arong manukun. Iya, dan arong manukun. Ya, sampai saya dia liling kupay mahami, dan arong manukun hepengon. Burjuma rohaku husipam ma di atas ni lamari-lamari dopeton dohot hepeng nei sinei husigat tami do iya alai di boto hamudo iya rome nattao habis saya bekko isi lau si haratingi anu ni dia buka mainna burjuma rohaku buka dompeton iya hubuat tami ma moloso salau 50 marak 100.000 ayong ko saya juta hepengon di dopeti. Ya, burjuma rohaku hera songko si pangano na pala songoni di son. Adong hera dijual di daerah Balam. Hera kui talam na itu bay. Ya. Hutuhor setebihamu amang saminggui de mama. Bolo hacik butuh aku lumayan. Negabi de mamdo. Ya. Hepengot sah rodi tiki dan arong menukun. Ya. Dan arong menukuk kepengon. Ayarong marga marbut tiki ini ruas tadi si ati kadong mago ada pebuahamu. Saya sinukut dan arong. Horo halak Jawa do haroa. Menang na halak Malay na punasa. Ujung nga hurok matu inata. Sonom may. Di besay si hepengi. Hari Minggu doh madopek nai bagi pilihan niku. Iya. Iban tu katuk pilihan karena uang-uang seperti itu ternyata enggak nyaman bagi kita. Sama sekali enggak nyaman. Iya. Jelas pasti saya ada pernah mengalami yang dapat uang seperti itu. Bui gebere mam hita. Hidup bembolo tidak dana dapat hebek songoni harga 10.000 rupiah nih. Oh lu ditinggal lo mesti 1.000 tinggal isi. Itu dah emang denggulan. Ulu kan? Iya. Karena enggak nyaman kita. Nah neng dohonota milikilah segala sesuatu dari kebenaran dan ketulusanmu. Yakob membuktikan itu tidak nyaman hidupnya dengan keadaan yang seperti itu. Nebeduahon perlunya kita benar-benar terbuka dengan Tuhan, jujur dengan Tuhan. Olo muba, molo si Jakob gabe margoar gabe Israel. Olo muba mau terbuka dengan Tuhan. Hidup besape didok ibana nak kaneng. Guar ni inganan parsirang gutoni. Penil nunga huida buhini de bata. Asa ganup jol manak pajupang do buhini de bata kamanginang ikot takasma dihangoluhon sasitong ngolu nai baru. Ngolu nang berubah, ngolu nang bertransformasi. Dangadong bedisi sifat-sifat naliling.
Dan adong bedisi mangingot akka masalah-masalah na jolo. Ay mulo di zahamu urut ni turpukon. Nak pedibuas si sa parangan nak kamanginang o 400. Mungkin martahi pamatiok kurang giku si Jakobon. Alay fakta nak kamanginang. Dung di badai bana pardihutan ni akka si Jakobi. Didak kageleng ngai. Justru si Esau do romer luzong. Di haulibana ang ginai. Omma patuhon. Perjumpaan dengan Tuhan itu merubah total hidup. Si Esau dirubah Tuhan itu tahinai dirubah. Ternyata dia justru mengasihi adiknya itu sendiri. Dan tahina nasahati be mihat di bagasan ibana alai nunga sakap ni debata. Amanginang kita telah berjumpa dengan Tuhan. Hidup bain merminggu hita ganuk minggu. Ala nunga rapi tadohot Tuhan Yesus Kristus. Nunga rapi tadohot debata marhite huriana hapataran ni Kristusi, hapataran ni buhi ni debata. Nuaing ditugu mahita tungulu na baru, tabuan ang jupak kita. Naung aduk buhi hita, dohot Tuhan Yesus Kristus. Unna matikiku parpudi marzamita, adorang so tutanggal. 11 di ni Garizon. Dohonokku do huria do na marulang tahun nak kamanginang. Mulu ditaringoti huria na mangingot tod di porbadia do hita. Alaniaha na pinauzak ni tod di porbadia do huria. Jaladung di pay baru debatado portibio zolmay songgop todina. Dungyarong mahuria ni debata. Si Jacob akka manginang diturpukon. Duk pajupang duk pay baru debata nguluna. Lau may bana tu Betel. Betel di pauli bana majoro ni debata. Namarlapatan ido sanido hata Betel. Bait Allah. Nauk pajupang gohita dohot Kristus ini bagasat tod di porbadia di paujak mahuriana di portibion. Para saworannya kana porsea. Asa molo marulang tahun uriak kamanginang nunga ikon lau hita tu dua hal naiko kang uluhonotta. Na barzolo na genoaran na visible church. Dohot invisible church. Gereja yang kelihatan dan gereja yang tidak kelihatan. Gereja yang kelihatan adalah gereja secara gedung dan secara organisatoris. Tetapi gereja yang tidak kelihatan yang disebut dengan invisible church dirita, todita, ngoluta, nungai kotakas, mangulu diojahan ni Kristus, ngulu niaka, nong mangulu di bagasa parsoran ni debata. Alanido ajakok kudohita kamanginang mungkin dari gereja yang kelihatan visible church, Sudirman sudah luar biasa harus kita akui berkat Tuhan. Tapi mungkin secara invisible church ini harus dikembangkan amanginang. 64 tahun sudah lansia umur. Itu tahe. Ngalansia betong bolono pulu tadi, ono pulu duhita lansia kan? Itu tahe. Jangan lansia be umur 3 tahun. Alaning saya harus mengajak amanginang. 65 tahun. Coba majuhok tahanguluhon. Kita tidak hanya melihat lagi di dalam. Alai di 65 tahun baik kamu majo perbuwe ni ulau perberita na ulio nasolat di sobehamu. Nanggo palatap kirim hadua 200 Bibel buku ende. Tuhutan na subui motorido pe, tuhutan na subui mobilido pe, tuhutan na suarong listrikido pe. Menteng jalan jambu seksi sending baru dari Loksang ulamang dari pedalaman memberikan pengobatan gratis. Gudang do gereja kainang amang ido bedak tahan au song opadita langah walami membuka pospel di Riau dak tahan au amang mamereng sedebi harotas bolong-bolong isi. Memberangkatkan para imam di dalam gereja kita HKBP. Memberangkatkan para imam di dalam gereja kita HKBP. Tak kado pe. Jadi unang be disihita terkungkung. Marilah
Yakob itu dari perubahannya itu sampai dia membangun bait Allah betul-betul Betel. Dia berdirikan menjadi nenek-nenek orang percaya di seluruh dunia. Abraham, Ishak dan Yakob. Tu si mahitak kamanginang. Jadi semangat ma di huton. Daktar baik kita sian huti memilih untuk ke Narangoli, gereja Narangoli di tahun Naroma hita berjanji man. Tahun depan lah. Ayang guhita na sonon boy pe taluluhi peng 100,000 kamanginang. Ay una kerak kamu mololaw hamu tu Jambi pedalaman di mana-mana merminggu 100 salak. Alay pilihan namang 200,000 pidang bui. Nahuli do halaki daw. Enggak mang. Jangan kita pikir suatu berminggu kita not tarsos tu si masa nasau kalau berminggu pilihan nala 100,000 namu. Nahuli do halaki daw. Memang itulah fakta nyata hidup. Itulah fakta hidup. Gudang dobe gereja song di gudang. Dan inilah yang harus dijangkau gereja-gereja seperti kita yang cukup bisa dikatakan besar. Bisa berbuat, bisa melakukan segala. HUT gereja itu memperlihatkan gereja yang telah bertumbuh secara visible church dan invisible church. Ima pesak kutu hita semangat masudi seksi-seksi week ya satu tuntas sosudi selesai asabu hita memikirin na ubalga tulau pajuan ni huriai. Saya harus mengajak ke situ kita manginang. Tutu sulau kunami do isong pedita yang kola disodo kita terus mamereng memikirkan batu-batu yang mati terus. Kapan kita memikirkan batu-batu yang hidup yang mungkin harus butuh uluran tangan dan perhatian dari kehidupan kita. Tahun naro orientasi pelayanan ta. Opat orang mula-hula kau turun perladu sermon. Pengajaran iman yang berbasis keluarga. Saya sudah minta Mang Batara juga kemarin secara khusus coba dirumuskan Mang. Kita akan ada seminar gereja besar-besaran tahun depan yang bertopik rumahku adalah gerejaku. Adong pergumulan songonon. Lasdoro hatta fanatisme kita bergereja mungkin na tua-tua luar biasa. Tapi fanatisme ini sekarang hamu mamakilalahu di bagas munak kamanginang. Punya variasi nggak harus sama copy paste terus. Alai penguat kehidupan kita. Kita yang telah bertemu dengan Tuhan tapaturu makamang lasni rohatta diulang tahunon alani dang liling be 2 minggu nai boyro rohonokku patuzuluna selamat hut mari HKBP gagaliru hamu audo na semangat hamu geli-geli basa geli hamu naso semangat do hamu semangat do sudah na sumangalusi na naksorore tanggal 10 sere do saplono. Naigijang semangat doa mu naneng huton yang di atas semangat doa saru pasupang dot sijak song sijak kopi iya Roma akalas ni roha ro paso-paso satu hatta Tuhan Yesus memberkati amin martang yang mahita mulai ate rohanami diho ali Tuhan di barita hokodo parzupanganmu doho si Jakob nazulu marsiranggut di topi niya jabupi. Ali Tuhan songonido si patang udunamion ikom marsiranggut tuho alani pergumulan na masa di udunami. Manang alani ahapi. Asay koni dalammu pawahon hami di udunamion. Sataruli hami di lasni roha. Molonong nga pazupak kami dohoto. Muliate ma Tuhan dihatam nunga tutuhi dahami buhini di mata di bagasa Kristus Tuhan nami naung marsaur dohot tami nama masu hami asima lo hamali Tuhan naing mamerperbui nang di bagasan pernguluan nami ali Tuhan dang diling nari ingoton nami ma hauzak ni huriamon 84 tahun. Nunga takas Tuhan mangula homer hiti ya kana posom nang akarwas ni huriamon na perzului di son marhiti-hiti tod di porbadia.
Di paujako huriam Tuhan di portibion na salam rara dohara jaumu. Asa marhite zorome marsari ngarulaun ni akaparbarita na uli. Gabitabba mabilangan ni akanaporsia diho. Pasu-pasu ma Tuhan hami huriam sa tok-tok Tuhan ibagasan las ni roha. Gabelam takas watu si hami jala huangulo kami. Pajuwammu di tonga-tonga ni portibion. Pabuah sitid dangik pami jala huriami do hapataran ni harajaumu di tonga ni portibion. Pasu-pasu mahami Tuhan manomu nomu ulang tahun ni huriamon. Sasudi hami marlas ni roha. Sian dana na mekmet. Sikola minggu remaja na poso lumubi makasuddu na uktumua Tuhan. Sabui do pehami Tuhan. Rak makalatsoni di tongani zoromon. Pasu-pasu masudia ke persiapan-persiapan roh anak pikiran nami. Samardala sudi Tuhan ulaumu di tonga-tonga di zoromon. Marsangak maho ala Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehita tapasahap piliata.
Di bata amanami da di banwa gijang horo harorwane saluhu silehon lehon nadenggan doho nasang ulibasa na mauliutus. Kupasat kami masian na nilehumi tu kami pilihan nami tuho. Sayjalo may gabiwa na hutus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para saya kami pilihanon. Patibulhon harajamu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Uhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banwa gijang say binorbadia magwarmo, say Roma harazaumo, say sauk malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangudzunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu zala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho zala sayasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho zala di pasaorhom ma damena tu toddim.